A thawhṭhan ni caan sunglawi tiang amah thangṭhat kho ding le amah bia kho ding in kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Hla kan vun sa i Baptist le bu dang cu mah khan kan i dang. Annih Baptist cu ningcang tein an sa. Kannih bu dang pawl kha khuang khi na sami si tikah khan nan duh paoh nan lak ko. Mah khan tu le meheh kan lo nawn. Aho dik tu aho dik meheh si lai ka thei lo. Sala kai lawm. Zarhpini zing tiang Bawipa nih lam a kan hruai. Tu chun zong ah bu dang tlang dang tete zong in na muisam kam hmuh hna. Cucu mithmai thar tete zong kam hmuh hna kai lawm tuk. Vawlei cung ah hin mi thluachuak bikmi innchungkhar le nunram a ngeitu hi Pathian a duhmi an si. Vawlei cung ah taksa bia in kan chim cu mi vanchia bik hi Pathian a duh lomi an si. Pathian a duh lomi cu an vanchia bak. Zeicahtiah an rumnak le an chawva le an ngaihchiah vialte khi an mitthli ah ai can lengah an thlarau hell kal rih lai. Rum ngai ṭung i mitthli kal. Cucaah phungchimtu a ngan paruk a hme pahnih ahcun mi pakhat cu a duhmi thil vialte kha ka pek dih ko lai natein i lawmhpi awk taktak cu ka set lai lo te. Rum ngai ṭung i lawmhpi khawh lo. Inn ṭha ngeih ngai ṭung sui lungun tleu dul i ti ko nain i lawmh khawh lo te hna hi ruah awk taktak si. Cucaah vawlei cungah Pathian a duh lomi vawlei cung mi vanchia bik a si. Zeitluk an rum zongah an rumnak tangah mitthli tla, an ṭah-inn tangah lungre thei, an chantling nempi cungah merem kho loin zan khuadei lungsivang in an um, an chaw le an va nih an fanu an fa hrawh hna. Amah he lan kal rih hoi lai. Sinain Pathian a duhmi cu nihin ah inn le lo si lo chaw le va kan ngeih lo zongah kan run rep lo tang ah hnangamnak Bawipa nih pek. Lunglawmnak Bawipa nih pek. Hallelujah. Cucaah nihin ah inn ṭha lo ṭha puan ṭha sui ngun kan ngeih lo zongah Bawipa sin ah rami lunglawmhnak khi vawlei nih a cawk kho lomi lunglawmhnak a si. Pathian hmai a kawlmi Pathian a duhmi hi vawlei cung mi van ṭha bik nan si. Ka ka vun chim duhmi si. Nihin ah ram thumnak kalmi fale nau le nan ngeih lo zong nan zeihmanh poi hlah. Jesuh na ngeih cun za. Hallelujah. Inn ngeih lo ahcun hlan khawh si. Motor ngeih lo zongah poi lo mi motor chichi motor ngeih na na nok tuk tawl tuk tak sal tuk tak na nok mi ta kha i chit lengmang ko u. Nan vari tin nan luak nan luak zong nan kal tak ko lai poi lo. Sinain tangka ngei lo zong daw cho khawh si. Jesuh ngei lo bal tu hlan khawh si lo. Jesuh bal tu ngeih teng teng hau ti kha vun chim ka duh. Sile kan zapi te ruah dingah kai thimmi Isaiah a ngan 29 a hme 13. Bawipa nih hi mi hna nih hin kan in biak tiah an ka ti. Sihmanhsehlaw an bia cu suallam a ngei lomi lawngte kha an si i an lung cu kaa dangpi ah khin um. Biaknak an timi cu mi nih serchommi phung le pupa nih an zulh tawnmi lam lawngte kha a si i an kaa in a thiam in an thiammi a si. Johan ngan pali a me 23. Sihmanhsehlaw Pathian a bia taktakmi nih cun thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hi ka hi a pha cang. Hi bantukin a biami hna hi Pathian duhmi cu an si. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in kan biak awk a si. Cathiang kan relmi Bawipa chuahnak kan pekpiak seh. Nan thiam taktak si. Hla remmi fanu fapa hna i an nu le an pa khi zeitluk in dah an vai lawmh hnga? Nang na fanu kan ai tel kho maw? Na fapa hla remh kho ve maw? Hringtu nu le pa le pawl thlacam a hau lo maw? Nihin ah chungkhar tling tein biakinn a pha khomi innchungkhar tluk in hngar awk a ummi chungkhar an um lo. Fanu fapa hna nih biakinn ah hlan rem, hringtu nu le pa le hna nih biakinn ah Bawipa an thangṭhat ahcun cu inn chungkhar cungah Bawipa ai lawmhnak a tling. Hla thiang a remhtu Pathian fanu fapa pawl Bawipa chuahnak in pe hna seh. Ni ni thlaithar ni a si i thlaithar pakhat te kan chim hna hmanh le kan ram ah rawl thlacamnak hi Bawipa nih lam a kan hruai i ni 40 a ulhmi zong an um, ni 20 ulhmi zong an um, ni 7 ulhmi zong an um, ni 3 a ulhmi zong an um. Ṭha. Na ul khawh cu ni 40 ṭha tuk. Ni 20 zong a ṭha, ni sarih zong a ṭha, ni thum zong a ṭha sinain a ulh kho lo tu thinlung ram nih duh hmanh sehlaw taksa sinak nih a phak lomi Laimi tampi kan um lai nain na thlaithar lakah thlacam lakah hmual a ngei bikmi cu zingka na thawhka te na hmur le na kaa nih bia ṭhalo a chim hlan kuakbul zong na benh hlan khaini zong na benh hlan kuya zong na khai hlan mi thangchiatnak zong na chim hlan na hmur na ka thian lio te ah khan na thawhka te na ka thlai thar kha Bawipa sinah na ka kha pau. Bawipa sunglawi cu ko seh. Na lo bak in na mit nih a hmuhmi hi Jesuh si ko seh. Na lo bak in na hna nih theih a duh bikmi Pathian aw si seh. Na lo bak in na khuk nih na ke nih a sulmi Pathian biakinn si selaw na kut nih Bawipa thangṭhat selaw cu thlaithar cu na innchungkhar hruaitu thlaithar a sunglawi bikmi thlaithar si. Chun nitlak na lam a tluan nakhnga ding caah na caan lak i thlaithar kha Bawipa sin ah pe ta. Chun nitlak na lam tluang lai. Cucaah hi thlaithar zong Bawipa nih a cohlan nain khanak in a ṭha chinchinmi thlaithar cu kan nunnak thlaithar kan caan thlaithar hi Bawipa sinah pek philh bak hlah. Zingka na thawh cangka in na ka na aannak na ka na paunak hi Bawipa caah siseh. Na mit nih hmuh a duhmi Jesuh dawhnak siseh. Na hna nih theih a duhmi hi Pathian aw siseh law na kut le na ke nih tuah duhmi hi Bawipa rian kha siseh law cucu na thlaithar Bawipa sinah minute panga na pek ahcun chun nitlak na lam tluang lai ti. Bawipa sungah cu seh. Le ni na hin Bible ka relmi kha Israel mi hna zong nih Pathian nih an ra biak i caan saupi an ra biak nawlbia an zul siangpahrang in an hruai profet in an hruai biaceih bawi in an hruai nain Israel mi hna nih Pathian an biaknak le an thlacamnak kha Bawipa a lawm lo. Nina zumtu kan nunnak ah kan tuahmi thil zei paoh ah a biapi bikmi cu Bawipa a lawm maw ti a si. Thla zeitluk na cam zongah na thlacamnak paohpaoh ah Bawipa ai lawm lo ti kha fiang. Na lam le zong na lamnak paohpaoh ah Bawipa ai lawm lo ti kha fiang. Na pek le zong na pekmi paohpaoh ah Bawipa a lawm lo ti kha fiang. Cucaah zumtu kan nun ah a biapi tukmi cu kan tuahmi thil zei paoh nih Bawipa a lawmhter ding kha a ci bikmi si. Kannih Laimi cu kanmah diriamhnak in Pathian kan bia. Kanmah seremnak in Pathian kan bia. Thlarau hruai ning in Pathian kan bia lo. Biatak in Pathian kan bia lo. Kanmah diriamhnak, kanmah duhnak, kanmah seremnak, kanmah zohdawhnak in Pathian kan bia. Ruah cu cang. Cucaah Psalm 104 chungah cun ka thangṭhatnak hla nih hin Bawipa hi lawmhter seh ti. Nangmah diriamnak in thangṭhatnak in Bawipa lawmhnak ding thangṭhat kha Bible nih a kan fial deuh. Cucaah Israel mi hna sinah Pathian nih profet Isaiah hmang in a chimmi cu hi mi hna nih kan in biak an ti ko nain ee an bia hi sullam ngei lo lawng te si ee an thinlung pi cu kaa dang um ee an pum cu biakinn a um hmanh selaw an thinlung cu kaa dang um ee ti. Atu zong hi thinlung a vakmi nan tor lai. Na pum cu biakinn chung na ṭhu ko nain na thinlung vak lai. An thinlung cu kaa dang pi a vah leng ee ti biaknak an timi minung serchom lawng te si ti. Minung serchom lawng te si ti. Pupa na phunglam lawng khan zul ko he ti bai hat in an kal he ti. Cu lengah te an kan a thiam in an thiam ee ti. Thlacam hi mu thiam hlah na nun in cam. Hlasak hi thiam hlah na nun in sa. Bawipa sungah cu seh. Nihin ah thlarau le biatak in biak caan sang ti. Thlarau le biatak in seh. Cucaah zoh hmanh law nihin ah Israel mi nih an biak ve Bawipa lawm lo. Nihin ah nang le kei kan biaknak nih cun Bawipa lawmter ding si. Israel mi nih an thangṭhat ve Bawipa lawm lo. Nihin ah nangmah le keimah kan thangṭhatnak nih cun Bawipa lawmter ding si cang. Cucaah ti peknak timi zong hi zoh hmanh law Abel nih raithawinak a pek i Kain nih raithawinak a pek i Abel raithawinak cu Pathian nih cohlan i Kain raithawinak cu Pathian nih cohlang lo. Thawngṭha chimtu tampi nih Kain raithawinak cu Pathian nih a cohlan a cohlan lonak cu sathi ai tel lo caah si tiah an ti. Ti si cun sathi ai telmi lawng Bawipa nih a cohlan ahcun hihi pawl nih hin teh Bawipa lawmter hnga maw? Hi nan tuahmi teh sullam um hnga maw? Sathi lawng a cohlan ahcun hi te sual lo um lai maw? Bawipa nih kan pekmi chaw le va zoh lo, a petu nun ram a zoh. Bawipa sumah co seh. Kan pekmi a tlawm le tam ah Bawipa buai lo, a der le thau ah Bawipa buai lo, cuti cu a ngan le hmet ah Bawipa buai lo, a petu nun ram kha zohtu Pathian si. Cucaah phung le lam menmen tuah hlah, na nunnak taktak in. Nina Bawipa nih a ka dawt caah ka vawlei theipar hi Bawipa thluachuah si timi na pemh taktak maw? Na pemh taktak maw? Bawipa thluachuah si ti nai fian ahcun na buisukut pum khat nih Bawipa lawmhter khawh. Na bombok pum khat nih Bawipa lawmhter khawh. Bawipa cu thengkhamang a tuah lo tu Pathian si. Sinain mi nih an tuah cio caah ka tuah ve na ti cun Bawipa ai lawm hnga maw ti nangmah te va tuak. Cucaah pek paohpaoh zong hi Bawipa nih a lawmh lo. A petu thinlung nun ram kha zoh e ti. Cu bantuk in e ti thlacam zong hi zoh hmanh. Nena nan pastor pa nih thawngthan thaizing cu Peniel nu bu vialte rawl ei loin thlan cam ni si lai. Zingka maw puri le lakphak ti ding lai cu lo. Puri le lakphak ti din din dih hnu ah va thawh tar i nazi lei nih a chun chaw ṭhuat ṭhan. Maka cu rawl ul thlacam si ti lo, thlacam ti si. Zaman Siangpahrang Ahab lio i Samaria khuapi i an Sabbath ni le an rawl thlacamnak nih cun Bawipa sunparnak pek loin a sual lomi Naboth thi luanter. Siangpahrang Ahab chan lio i Samaria khuapi ah rawlulnak Sabbath ni an tuahmi cu Bawipa nih sunparnak a co lo i mizaw an dam lo i saltang an luat lo i a sual lomi Naboth thi tu luang. Sihmanhsehlaw Mordecai le Esther nih an hrihmi Judah mi hna rawl thlacamnak nih cun ram pumpuluk thihnak a luatter. Bawipa sungpa co seh. Rawl ulh thlacam cio cio ai lo lo te. A cio cio ai lo lo te. Cucu na si thlacam sau le tawi zong Bawipa buai lo. Biafang dawh le dawh lo zong Bawipa buai lo. A camtu nan nun ram kha si. Dawtnak taktak in nan cam maw ti kha si. Thangthatnak zong hi nina Laimi nih Pathian kan thangthat a hmaan. Thangthat a dohmi hohmanh kan um lo. A thangthat kho lomi nun man i lunghring kan si. Sunan thangthat cio cio ai lo lo. Paul le Silas nih an zan tim lio Bawipa thangthatnak nih cun cikcin vialte cat dih, thalawngka vialte ai bauh dih lengah zum lotu thongcawng Bawipa kha zumtu a thlen. Bawipa sumah cu seh. Crusade tuah lo, camping a tuah lo nain Paul le Silas an thangthatnak nih thlarau tlau tlaih. Nang le kei kan thangthatnak nih tah zeidah tuah? Kha Sunane te Isaiah a ngam pakhat a me le khat in na zoh i Amos a ngam panga a me 24 na zoh cun Pathian hitin ti cang Israel mi hna nan hlasak aw hi a sim in a ka sim te. Nan thanglawi aw hi a celh bak ka celh ti lo te. Nan civi le nan puai na hi ka luak a chuak te. Ka duh lo te. Kha. Paul le Silas thangṭhatnak cu Bawipa ai lawmh ca cikcin vialte cat i thlarau tlau a tlaih nain Israel mi hna nih an laamnak le an thangṭhatnak cu Bawipa Pathian nih ka luak chuak te. Aw ṭhat le aw lai si lo. Aw dawh le aw pum si lo. A satu nun ram a biapi. Cucaah zei kan tuahmi paoh hi thlarau le biatak a si hau ve te. Thawngṭha kan chim tik zongah dawtnak taktak lungthiang tein kan chimmi thawngṭha cu Bawipa chuah pek ko. Sinain mi va khoih pah phun, mi va hnor pah phun, nembar va kawl pah phun, zeimaw zeimaw va kawl pah phun hi thawngṭha kan chimmi cu a chan sau lo. Cucaah nihin ah Peniel Khrihfabu zong Bawipa nan biaknak le nan thlacamnak le nan thangṭhatnak zei thil kan tuahmi paoh hi an kan tuahsermi a tlawm a tam le ai dawh le ai rem le a sau a tawi ah Bawipa buai lo i kan tuahmi thil zei paoh hi thlarau le biatak in a si ding si ti. Thlarau le biatak. Cucaah Roma ngan 14 a me 23 ahcun zei thil nan tuah paoh ah zumhnak ai tel ahcun sual si ti. Roma ngan 14 a me 23 ahcun nan tuahmi thil paohpaoh hi zumhnak ai tel ahcun sual si ti. Lenglei dawhnak in maw tuah sual lai ci. Lenglei minthannak in maw tuah sual lai ci. Bawipa lawm lo. Cucaah cun Nihin ah dawmi le nau hna zei kan tuahmi thil paoh hi thlarau le biatak in a si ding si. I biataknak lungthin thlarau nih a ratpimi thil zei paoh nih theipar ṭha chuahter ee. Cucaah kan Laitlang ah revival tam. Tha. Naite zong ah Hakha revival tlung. Tha. Sinain revival a tlun rualrual in phaisabawm te na tlau. Revival a tlunnak phaisabawm tlau. Revival a tlunnak headset te na tlau. Ruah hau. Cucu rak chim duh ti cun vawlei cung ram a si caah belh le facang kung cu a kheu ti ko lai. Khrihfa upa pawl, thlarau rianṭuannak hawi hna hi na theihthiam lo ahcun ka pom lo ti kha na kaan chim tuk hlah. Nangmah pom khawh ding tiang lawng Thiang Thlarau nih rian ṭuan lo. Si ko lo maw? Bible vikam a chuah lomi pom tiang lawng Thiang Thlarau nih rian ṭuan cun zeitindah? Laimi kan sual tuk ning hi cu Bible catlang tlang kha hmanh chuah lo hin dawkaw ka pom lo ti ka hman cu. Zeihmanh nan pom? A relpi nan rel lomi pi zeihmanh nan pom? Cucaah hika zawn te zong vun chim ka duh. Bawipa nih lam an hruai hna le Peniel zong nan duh ah si lo, duh lo ah si lo. Bawipa ai lawm ahcun nan duh lomi thil zong nan ton te lai. Thiang Thlarau cawl te lai. Bawipa chuahnak an pek te hna lai. Khi tik ah khin na hmurka he ra ralring. Kan dawt hna caah kan chimh hna. Jesuh nih cawnpiaknak a tuahmi chungah mirum pa nih sal sinum a ngeih hna i ka lo kha va zoh u tiah rian fial hna ti. Cu sal pahnih hna nih cun mirum pa lo cu an va veh i an ra kir tikah Bawipa na lo ah khan facang na cing ko lo maw? Aw facang ka cin. Atu cu belh a kheuh chih caah belh kan phawi lai. Atu cu belh a khoh caah belh kan phawi lai. Mirum pa nih ee nemmam nanmah nih belh nan phawi ahcun facang kung nan phawi chih lai. Dai te khan um u. A caan a zat tikah belh phawitu cu an ra lai ti. An ra lai belh cu an phawi phawi lai khang awkah an tom an tom le an chiah te ko lai te caah Khrihfabu chungah belh le facang um ko lai. Revival a tlangnak chung a tak um lai a de um ko lai. Nangmah chung man kan facang le belh um timi kha philh hlah. Na chung hrimhrim ah facang le belh um timi kha philh hlah. Belh cu taksa ram, facang cu thlarau ram. Na chung hrimhrim ah thlarau ram le taksa ram um timi kha philh hlah. Cucaah thleidan thiamnak laksawng na co ṭung lo cun na ka kha phit. Na ca ṭha bik. Kha. Cucaah cun nina Pathian kan biak tikah thlarau le biatak in biak hau ee. Thiamnak menmen le vawlei cung phung menmen in biak ding a si lo ee ti kha ka vun chim duh i cu chungah ka kalnak ah ka chim tawnmi Bible chung ka hmuhmi a cio cio ai khah lo zia kha Bible chung ka hmuhmi langak pahnih ka chim lai i Khrihfa upa pawl, nubu upa pawl, nang zei bantuk langak dah na si ti kha nangmah tein cuai na ra thlai lai. Pakhatnak langak cu buanchukcho a dih bak ah lawng chungin chuahnak a ṭha cang maw ṭha lai lo tiah zohtu dingah Noah nih thlahmi langak. Noah nih thlahmi langak. Pahnihnak langak cu a bia ruangah sifah retheih a tuarmi Elijah cawmtu dingah Pathian nih thlahmi langak. Langak ciocio, safiar a hmangmi ciocio, a nak ciocio, a ak ciocio, saduh ciocio an i lo lo. Kha nang zei bantuk langak ding na si ti kha ṭha te cuai na ra thlai lai i nihin ah hin Jem a ngan pakhat ahcun Pathian bia cu thlalang si ti. Pathian biatak cu thlalang si te. Ka chimmi Pathian biatak in thlalang bi in ra bi. Na pawngkam kha maw zoh lai ci lo. Na pawngkam ca ngai hlah, nangmah ca ngai. Nangmah ca na ngai la mu. Pawngkam ca ngai lon. Midang ca rawl ei ti bal lo cu. Midang ca rawl ka ei piak timi hrimhrim um bal lo. Nangmah ca te na ei mi si na ka nai tuh mi cu nangmah paw a lut lai. Cucaah nangmah ca te ah kha Noah cu Pathian nih luatnak a pek i ruahpi cu a han cang tikah lawng chung i i hren len lai kha a si khawh lo caah leng ah chuah hau cang. Cu leng chuahnak ding ah cun thut dirnak umnak a ṭha lai maw ṭha lo ti kha Noah nih theih a duh caah a ro cang maw thingkung rampar a lang cang maw tlonlennak a ṭha cang maw zeidah lawng ah tiah langak thlah ai. Langak cu vun thlah ciammam i lawng chungin a vun chuak i ak a vun chuak i a zuan bak a kha de te buanchukcho nih a thahmi hna nengpi ruak a hmuh an ti sakhi ruak hmuh an ti ngal ruak hmuh an ti varit te hna hmuh an ti zulei te hna hmuh ti cepa te hna hmuh ti a duhmi lawng te a duhmi lawng te zeidah lawh lai Bawipa nih a kan zaangfah tuk i Laimi an thor te hang dinnak le fungvei cuar einak ram in Bawipa nih a kan zuanter i ram thumnak kan vun phah i tei inn kan hmuh motor kan hmuh thil ṭha ṭha kan hmuh Noah thlahmi langak zong cu a hmuh ve cang cu kan ei bal lomi kan vun ei kan tong bal lomi kan vun tong kan lam bal lomi kan vun lam kan i bal lonak i pha cong kan vun it kan thinlung putpi khi zeitin dik a va um tawn hnga langang nih cun neng pisa se ka ṭhuat hmasa te neng pisa vun suan he a ṭhuat i neng pisa ka khat ka nih a vun ṭhuat pak hin sakhi sa ke mi siar hei zo vun ti sakhi sa a va ṭhial ter a vun ṭhuat i sakhi sa a cuk pak in ngal sa ke hei zo ṭhan ti ngal sa se vun zuan no ṭhan i zulei se ka ṭhuat i zulei sa ka zuan no ṭhan a ṭhuat le bang an hak ru zong ai kam dih le cu Pawkhim tuk ei te hna sual si cu. Pawkhim tuk ei te hna sual si cu. Saram tuk te hna hi sual phun ka si cu. Kawl Bible ca cun sa cu daw tu na ma pawng ya. Saram tuk mi cu kom hna hlah ti. Christmas tik zong ah an pawng ah ṭhu hlah u an ti. A tit na ting lai lo an ti. Kha. Lagari ca suan no chama thuat chama mi pawkhim cang. Pawkhim cun Hakha la zei dum paw te khim ko hna te ngam. Paw te khim cang. Ihnak le zaunak a zoh cang. Ihnak le zaunak vun zoh in thing luai ngir bor tak tha taktak a hmu i cu thing bor tang ah cun thingtleng a vun mu maka cun aa fu ngai dem cang a pawkhim cang futnak tha cang a ngu thluahmah cang. Noah thlahmi langak cu a paw a khim i a paw a puar i or a vuai i futnak a ngei i a siarem i pakhatnak ah a rian a philh. Noah nih a thlah hnawhchanmi a rian kha philh. Laimi zong hi kan i thok ka hin cun Bawipa hin cun kan i thok ko nain Galati Khrihfabu he kan i lo cu. Galati Khrihfabu pawl kha Paul nih zeitin a ti? Galati Khrihfabu pawl nan i thoknak kha zeitin nan i thok nan thei maw? Thlarau in ai thokmi kha taksa nan dong lai maw? Zeitin nan hruh a ti bantuk khin Laimi cu thlarau cu kan i thok dih cu. Zei kan tuah lai paoh i thlacam sawm cu kan ṭhawng ngai cu. Mah cam loin. Mah cam lomi thlacam sawm cu kan ṭhawng ngai cu. Pastor kan i miak pahnak cu si ve cu mu. Kha. A paw a khim i a hna a ngam i a rian philh bak. Nang na rian na philh maw? Pathian nih an kentermi na fanu na fapa cungah na rian na tlinh maw? Pathian nih an derhpiakmi na innchungkhar cungah na tuah dingmi na rian na tlinh maw? Khrihfa upa an in thim hna i takpum a simi Khrihfabu caah khinhmi rian na tlamtlinh maw? Nubu an in thim hna i Khrihfabu caah nubu nih nan tuah dingmi rian nan tlinh maw? Mino an in thim hna i mino hruainak caah nan rian na tlinh maw timi ka i hal hmanh. Jonah hi Nineveh kal ding kha Tarsas lei a zam ruangah a Pathian fialmi rian a zamtak ruangah thlichia tilet nih a dawi i a cung ummi vialte harnak an phak dih i Jonah cu thlichia tilet nih a dawinak a ruang hi a fir lo, zu a ding lo, mi a hleng lo. Thlichia tilet nih a dawinak a ruang cu Pathian fialmi rian a zamtak. Nang teh na rian na zamtak maw? Bawipa nih an khihmi rian hi na zamtak maw kha i hal tuah. Zing ah zei na tuah, chun ah zei na tuah? Na chungkhar khar caah, an dawtu Jesuh caah na caan zeitindah na hman? A hme bik te ka chim man lai. Nikhat ah bia ka zeizah na chim? Macu nikhat i na ka na paumi chungah Bawipa a lawmhtertu bia ka zeizah dah aa tel? Nikhat chungah na holhmi liangluang ah Pathian ṭhatnak i na kaan ka zeizah dah chuak? Na tlinh maw? Noah thlahmi langak cu a paw khim i a rian phil. Jonah cu Pathian rian a tliktak caah Pathian nih thlichia tilet a dawi. Nang zeicahdah kan innchung kawkar a dam lo timi hi vun ruat tuah. Na rian na tlolh tuk ko lo maw? Na tlamtlinh maw? Abraham nih hin sal a ngei i fapa pakhat a ngei. Cu a fapa Isak caah cun a nupi ca ding ah hin Kanan khuami ka duh bak lo te. Kanmah chuahkehnak khua bak na ṭhit lai te. Kawl phungthluk a ummi cu a tun ṭum ah ingtu phit len te. Zia ai khat lomi hi cu nu le va cu fawi lo. Zing khat si lo, zan khat si lo, kum khat si lo, kum nih si lo. Fawi lo. An ti tawnmi cu Thlantlang peng le Senthang peng hi ai ummi paohpaoh hi cuti tluk cun ai nuam i chungkhar an um lo an ti. Senthang peng zia le Thlantlang peng zia ai lo lo an ti. Cu bantukin Hakha peng mi peng zia le zei kan ti lai khika Lautu peng zia zong kha ai lo lo an ti. Cu tluk in khin an khi a kaih lo. Mi peng hi cu tiphul le hunak cu chimhui an duh ngai cu. Chimhui. Ne ne cing zo ko peng he varit ten he phom di mang cu. Zo ko peng cu varit bak tu tan zo ka varit bak an kan cawk piak i zeitin an chuan te an phom ciammam i a lu zong ai thei lo, a mit zong ai thei lo, a ke zong ai phom dih ko. Le varit phom ti hi na kha Zoka peng nih an ngeihmi si cu. Maka Thlantlang peng cu an duh theng lo cu. Ka fan le pahnih Sandi le Dimdim hi Thlantlang peng si ka zoh na an ei thiam bak lo. Phom kha an i ziak lo cu. Hei chim duhmi cu Kha bantuk khan Abraham nih khan a fapa ca khan Kanaan khuami kha duh bak lo. Duh bak lo. Ka salpa, zeitin Bawipa, na kut hi ka phei tang ah hrolh law bia i kam. Bawipa zeidah bia ka kam lai? Na thih hnu ah, ka thih hnu ah ka fapa Isak caah Kanaan ram nupi hrimhrim ka ṭhi lai lo i Mesopotamia khuami ka ṭhit bak lai tiah bia kam. E ti Abraham salpa nih cun bia a kam. Abraham cu a thi i a salpa Eliezer cu Isak nupi ṭhit ding ah cun Mesopotamia khua cun a kal. A kal i khua a phak bak ah Eliezer nih a tuah hmasar bikmi cu a khuk aa bil i thlacam e ti. Bawipa sungpar cu seh. Hallelujah. Zei kan tuah paoh ah Bawipa he tuah cun sung um lo. Sung zongah sunghnak a miakmi tam deuh kha hmuh ṭhan si. Bawipa he tuah peng. Dawr na on lai zongah na on bak khin Bawipa he ong na luh bak in na chawdawr thil kha Bawipa min in thluachuah pe. Ai dang bak lai. Nang cu dawr na vun on dih le cang pei khaini na bet colh cu. Thlacam hmasa lo khaini te na hlam hmasa. Kha dawr na on bak in na thilri khi thluachuah pe. Na dawr tawh na on mi bak ah Jesuh min ong. Ai dang bak ai dan lo ah cu a kan cawnpiak hnga lo. Rian na ṭuan le Jesuh sawm ta. Chun ni tlang na keng fah dam lai. Na hlawhtling lai. Jesuh theipi mi te na ṭuanmi theipar cu innchung khuakhar caah dawtnak, damnak, remnak, lawmhnak a chuahpitu si lai ti. Elijah nih cun a khuk ai bil thlacam hi hitin thlacam Bawipa atu hi ka bawipa Isak nupi ṭhit ah ka ra i Kei nih cun lenglei lawng ka hmuh lai caah ka thimmi ka palh sual lai. Cucaah nangmah nih thim. Kha mino pawl zici tuk hi. Nanmah nan i thimmi cu hlen hmang lai. Dawhnak cu iang ngei, iang cu hlen a hmang. Bible ca ti kha. Lenglei na zoh ahcun naa chuah sual peng ko lai. Sinain Bawipa nih an thimpiakmi cu a palh kho lo. Bawipa thimpiakmi cu palh kho lo. Zici taktak. Cucaah cun thlacam cia hau cu. Bawipa a khan pe nga le lem ah pariat si lai, a ngo nawn lai, a ka dawmi si lai, zingka arkhuang thawh keimah nak a fuam deuhmi si lai. Hei ti ti ka maw cam lai ci um ti khan cun. Bawipa nih an let thai lo. Si maw? Kha zuding vate hna nan ngeih cun nan lo ko le cu. Fa pakhat tiang nan ngeih khi cun in dawt hna lai nan pahnih hrawng nan ngeih khin cun lai nu cun nan daithlang lai nan lat kai lai. Chuih nan i huah ko cang lai khin cun. Bawipa cucaah cun Bawipa nangmah nih ka thimpiak na ka thimpiak mi cu hitin si lai tikhor ah hin ka ṭhu lai i zanlei sang hika khuami nai ti than an ra lai i cu ti in than tikah pakhat khat he ka zoh lai ti ka hal lai i cu ti ka hal tikah keimah lawnglawng ti pek loin ka kenmi ka la zong hi ti vui tein a dinmi cu ka Bawipa caah na timhlammi si lai. Thlacam. Nu le pawl thlacam law Fapa ngei pawl thlacam law na fapa nih nupi ṭhalo ai ṭhi sual citcet cun mitthli hnap duk he dong thla mual na liam le cu. Kha fanu ngeimi pawl thlacam law na fanu nih michuak sual ai va sual ai khan cun lungretheih bu te do thla mual na liam le cu. Fanu fapa ca thlacam cu cang cu. Kha nu le pawl rian huan a ṭuan lo mi tar pawl hna ka cu thla nan cam tuk ding sang cu zei rian ṭuan ṭung lo thla dal cam ding su. Ṭuan ni ṭuan lo thla zong nih cam fuam lo cun nan fapa le nupi le nih nin rem hna lo tap chak ah rawl nin pek chung hna lai. Kha zanlei sa cun tithan cu an ra i Abraham salpa nih cun aa zoh aa zoh i hihi cu a thinlung put ṭha lai ti. Zakata sawm re simi zoh a mui chiami paoh an zia chia ve lai. Si ko. A si bak. A mui chia nain a zia ṭhami cu zakata panga pahra lawng si lai. A buak tlak bang a mui chia deuhmi paoh an zia chia deuh lai. A sam kermi paoh hi an kiak kawi deuh lai ti. A thi kai bia deuh ka thei ve lo mu. Cun ai dawhmi paoh hi an i dawh deuh ve cu. Si cu. An zia ṭha deuh ai dawh deuhmi paoh cu an zia ṭha deuh ka cu. Mah kha mah ca khan Elizar cu ai so ai so i Rebekah bak ai thim. Hihi a sia ṭha lai. A cal umtuning, a hnar umtuning, a sam umtuning ka zoh tikah mi ṭha si lai tiah ai thim bak. Minu zeitin ti rak suah tuah. A ti lo, a ti bantuk cun si maw ti kan suah lai mu nangmah lawnglawng ding hlah na kenmi ka lau hi ti ka than piak lai ti. Fale ka lau ti vuai cikcek i dinter ding cu nan fuam lai lo. Zeicah vawlei cung saram lakah ti ram bikmi ka lau si. Pawpi pahnih ngei, ti pawpi le rawl pawpi ngei cu ka lau cu. Cucaah te kan ah thasaram car i khualtlawnnak ka lau an hmanmi khi ti pawpi khi dawh an i bochan cu. Lam an tlau sual, an i laklawh sual cu ka lau khan thai a chung ti nih kan minung pakhat nih thum cawm khawh te. Ma cu ti cu na than fom bal lai lo cu ka tin san si rawk lai na ti lai cu. Mah ca cun dakaw ka fale tu tiang nan tan hi. Nan i nuam ngai le. Taktak ngai le cun kum 20 le kum nga nan si ka cun nan mang chiat pah ding sang. Si cu thinphan pei sang cu. Kha. Kha. Rebecca nih cun Ma cu Eliezer cu ti a than piak lo so a kal au tiang cu ti than piak. Cu tikah Abraham salpa nih a pemmi cu hi nu hi ka bawipa ca bawipa nih thimmi si. Bawipa supa cu ko seh. Nunzia dawh bawipa nih zoh cu. Hi cu zeitluk ai dawh zong a santlai lo cu. Kha nunzia. Ka fanu nan nak a tlung lai. Kan tlung. An inn ah cun vun kal ciammam i a ṭa Laban te pawl nih cun an ra don i khuazei nan na rat Kanaan ram in ka ra e tu hi e nan sal nan rualchan pa Abraham salpa ka si e ka ra e aw siba kha ṭhu tuah ṭhu tuah tu sai ei tuah changvut hi ei tuah mitsur hang i ding tuah ei awk din awk cu khat lak an hun Eliezer nih timi cu nan ka hunmi ei awk din awk hi ka ei hrimhrim rih lai lo. Ka rat hnawhchanmi ka rian ka lim hnu lawnglawng ah ka ei te lai ti. Bawipa sungah cawk seh. Hallelujah. Noah thlahmi langak cu rian ṭuan loin ei hmasa. Ei ei i a paw khim tikah rian a philh. Laimi zong hi ṭuan loin ei duhmi kan si. Tuh loin zun ai timmi kan si. Mah nih pek lo mi nih pek cu kan duh ngai. Cucaah cun ka ti tawnmi cu rianṭuantu lak zong ah hin Baptist nih hin bylaw ngeimi cu kum 40 le kum nga a tling lomi cu Reverend pe hlah usih. Ka uar tuk. Zeicah cu kan Laitlang ah Reverend hi a paw tuk cang. Zaran nih Reverend kan i ti dih. Cucaah Reverend nih a man um lo tuk tiah dakṭha a tam tuk. Nikhat hmanh kai lo dakṭha tam tuk. Nikhat bak Bible. ko siang kai lo bak in dak tha ngah mi kan tam ngai tu hi. Mi hi dawkaw Kawl zia kan i cawnnak cu sa zuet pawma. Blank paper cung dak tha. Cucaah a filfok dih. Philippine te hna, Korea te hna, thidek makin ngei le chia chaw le va din an sam zong rang cikcek in a cawngmi hna le bakkat man cawng loin India tangka thong nga luklak in a lami hna rian an i khat hawi. A poi taktak. A poi tuk. Cucaah Abraham nih thlahmi a salpa nih cun ei le din kha usa pe lo rian lim kha aa tim hmasa. Bawipa sungah cu ko seh. Cu thinlung put kan ngeih cun kan ram a dam lai. Khrihfabu ah ṭuan lo ei kan duh. Ṭuan lo ei kan duh. Ṭuan hmasa. Na ṭuan hnu lawnglawng ah na ṭuan man na eimi kha dakaw damnak a chuahpitu si cu. Ṭuan man lo na eimi nih khan dakaw na chung an hrawh lengmang cu. A chawng hmuhmi tangka nih chungkhar a buaipi. A chawng i hmuhmi thi thisen man ai tel lomi thlanripi man ai tel lomi tha le zaang man ai tel lomi tangka nih dakaw a kan hrawh dih cu. Cucaah a sunlawi zia kan thei ti lo. Noah thlahmi langak nih cun a paw a khim tikah a rian philh. Nang teh na rian na philh maw? Na fa Malaysia kal lai ah khan zeitindah thlacam na cah? Na pastor te le na Khrihfabu hmai khan zeitindah tette na khaan? Atu na fa ram thumnak a pha i thluachuah a co tikah na rian na philh maw? Khrihfabu caah na ṭuan dingmi rian na philh maw? Koi ram thumnak a phami chungkhar pawl hi Bawipa biakinn na fa ca thlacam lengmang mi hin na kut nih pakhat tal ai tel maw? I check tuah. Na hngawng lawng ah dah a thlai? Check. Thlarau tlau caah nai tel bal maw? Khrihfabu caah nai tel bal maw? Sifak nuhmei ngakṭah caah nai tel bal maw? Bawipa nih a kan fial taktakmi rian ah hin nang nai tel maw? Hika na kut nih ai tel maw? Na thlacamnak ai tel maw ti kha i check. Noah thlahmi langak na si sual maw? Na hlawh a tlin i na rum i inn ṭha le lo ṭha tangah na ṭhut i sofa cungah na ṭhut i blanket nai thonhnak tangah hin Bawipa fianmi rial na tin maw? Noah thlahmi langak bantuk na rian na philh maw? Tiah pakhatnak chim ka duh. Pahnihnak, Noah thlahmi langak cu a paw a khim i ngai dem ai dor i zeidah philh ti cun a hawile philh cang hna. Keimah lawng bak keimah bantuk khin luat an duh ve i thlithiang dawp an duh ve i zalon an duh ve i khual fing le tlang hmuh an duh ve. Cucaah a ro cangnak le zalon cangnak thawngṭha hi ka va chimh hna le tikah philh bak. Philh bak. Amah siarem i a hawile vialte philh bak. Dawtmi le nau hna, Hakha na kai hlan i Laitlang nan khuate khua na sak lio ah na rilcat pehtu fungvei pungkhat facang pi khat aan cawitu kha nihin ah ṭaih inn tangte le caanphio inn tangte na um tikah na philh sual maw? Na fa ramdang kalnak han in ca tangka an cawitu le aan tawlrel piaktu dawtnak kha na philh sual maw? Na fa sianginn kainak le ramdang kalnak ah thla an campiaktu Khrihfabu na philh sual maw? Laimi cu dawtnak a philhmi kan tam tuk. Dawtnak philh kan tam tuk. Nihin ah Malaysia an kal lai ah khin cun docawi thlaipat in a kalmi Laimi cu kan tam deuh cu. Mah ngaihchia ngai a kalmi kan tlawm cu. Docawi thlaipat lawng te ka si ko cu. Sinain do kan cawimi hna thlai kan palmi hna le kan ca khua kan khan piaktu hna kha nihin ah kan fanu kan fapa thluachuah mu te kan philh dih hna. Kan philh dih hna. A bik in cu nak cha cun nuhmei na philh, ngakṭah na philh, na rualchan na cingla na philh. Nina mirum pawl nih na lem bikmi cu na zei thi sam ah a tlai lomi mirum le mirum nan i leng. Mirum le mirum nan i leng. Sifak santlai lo na rualchan na cingla kha chawnh manh tong lo. Ṭha tein ruat. Innchung kar ah dawtnak um lo. Mana ṭaya ruam kainak in ruam tuah kan tam tuk. Ruam tuah kan tam tuk. Bawipa a lawm hnga maw? Bawipa a lawm hnga maw? Noah cu Pathian nih Noah Bawipa ruahpi ka surter lai i vawlei hi buanchukcho ka tlunter cang lai hi. Cucaah nang le innchungkhar nan luatnak hnga sangpalawng va sai u a ti lio ah khan Noah nih Bawipa kanmah chungkhar lawng luat cu ka duh lo, ka khuami vialte an luat nakhnga ka sawm hna lai ti. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah. Sernak ngei. Sernak ngei. Nang na ser na maw? Thluachuah na don tikah na ser na maw? Na sifah lio te, na camfah lio te ah tisik an hnah a zuar timi na hawikom nu kha na philh maw? Tisik an hnah na na zuar timi na hawikom nu kha na philh sul maw? Noah tlami langak cu a paw khim cang a philh dih. A hawile vialte philh dih. Amah hna ngam cang. Ngaihchia bak dawk si. Ngaihchia bak dawk si. Cucaah ni na chim kan duh. Na harsat lio le na ngaihchiat lio le cuticun na mualpho lio le na vansan lio an dawtu kha ni na philh hlah. Na comi thluachuah kha va hrawmh. Bible nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah Samaria hi khua hi Israel khualipi si i Syria nih an timi cu Samaria hi kan kulh lai in ti. A za maw za lo ti tuk cun kan tei bal lai lo caah kan kulh lai i leng chuak kho lo in kan tuah hna lai ti. Leng an chuak kho lai lo i ummi kha an ei an ei an ei lai i a dih lai i rawl ei awk um lai lo i an bu hri lai khi tikah kan tongh te hna lai an ti. Cucaah Samaria khualipi cu Syria pawl cu an kulh. Israel pawl kha ahohmanh lo zong an kal ngam lo, ram zong an vai ngam lo, ngahring zong an dawi ngam lo. Zeicah ral nih an kulh. Cuti an um i a chung ummi kha an ei an ei an ei i caan zeimawzat a rawh cu a dih cang. Thuro ek pi khat kha ngun scale pakhat in an zuar cang. Kha cer luro kha 60 an zuar cang. Israel mi hna nih nawlbia an ngeihmi cu tinṭeng lo sa kha nan ei lai lo i rawlret a khai lomi sa kha nan ei lo tiah nawlbia um nain nawlbia cu pawṭam tuk ahcun ahohmanh an zul kho ti lo. Nawlbia a tling lo. Cucaah Jesuh nih tlinter awkah ka ra ti. Nawlbia tling lo. Nawlbia tling lo. Nawlbia cu a tling lo. Zeicah? Nawlbia cu hi na tuah lai, hi na tuah lai, hi na tuah lai timi cu a kan cawnpiak lai. Tuah khawhnak bawmtu kan ngei rih lo. Cu nawlbia tlinter dingah bawmtu Thiang Thlarau a kan pekmi kha nawlbia tlintertu cu si. Bawipa sunglawi cu ko seh. Ni na ka zoh tawn nai kan hawikom nu pakhat hi ka zoh tawn i ka uarmi thil pakhat te cu ka zoh i a fale a dawt ning hna, a fa ei le a dawt ning hna, ṭanṭu tein a chawnh ning hna, a biak ning hna ka zoh tikah minung cu kan tlamtlin lonak tampi um lai nain tlamtlinnak ah cawn awk tlak taktak nunzia cu mah khan ka hmuh. Nang cu na fa zong kha na thleidan. Na va hmanh kha na va a nu le pa hmanh kha na va um lio lawng na dawt. Na va um lo nu cu na va nu le pa kha na daw ti lo. Kha ruahmanh dawtnak dawtnak. Noah thlahmi langak cu dawtnak bau cu sernak bau cu amah a paw khi maw le daw ti hna lo cu. Cu Samaria khuachung ah cun mangṭam a tlun tuk cang caah kha cer luro kha 60 in an zuar i ṭhuro ekpi khat kha ngun sikel fang khat an zuar cang. Ka nun chungah ka ei balmi thil pakhat ka chim hna lo mu. 80 le kum kua para timi para timi maram tlang ka pha bal. Macu para ahcun zeidah mangṭam ar tlung i zeidah nei ti cun tumkung khi tumkung khi an sam i an cheu i a hawng chia khi an ziah a chunglei te khi an vun lak i a karlak i a sa khi an cik an cik an cik an cik i buh pawng khat ah maka tum cik mi cu pawng hnih an cawh kan ei bak in a fe a rim cu hmui kan ei bak in fe ti he dolh chih hau aw bawipa rawl zong hi tin ma si te bahra ei na bantaw ei mi zong kan rum lai nain tumkung ei ngai ngai cu laitlang nan thei lo cu paran cun ei bal ka va hmuh mi cu mangṭamnak cha cu Samaria mangṭam luat a tam a zual deuh rawl lo ti loin an rawlṭam dih cang nu nih an fale sam kan ei cang Bible hi tuanbia na rel cun na zumhnak tling lo Bible cu Pathian bia si a tak lawng te si tuanbia si lo kha cu lio ah cun Samaria siangpahrang pa cu varisai i misurhang a ding i cuticun nengpi sa i a paw a khim i a ram chungah mangṭam a tlun a thei lo. Samaria siangpahrang pa bantuk ram hruaitu um chung popo cu kan ram dam bal lai lo. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam. Samaria siangpahrang pa cu varisai i nengpi sai i mitsur zua ding i amah cu a paw khim caah a mi hna rawlṭam ti halnak thei ti lo. A ram ah mangṭam tlun kha thei ti lo. Dawmi na ruah hau. Kum tong le kum 14 ah khan Thantlang Johnson Baptist Church nih camping an ka sawm. Ka va kal i an pastor pa Thawng Peng Sia Thawng Peng nih a ka chimmi cu kan nih bu cu e te block 15 kan i ṭhen e te block pakhat kan nu bu pakhat Khrihfa upa pakhat kan thim e te nithum zan i kan Khrihfabu Johnson Baptist Church nithum zan i hmun 15 kan i pum e te. Block pakhat cio nih khan an member a zaw maw, nu le va an i si maw, a fanu a fapa ruang a buai maw timi thawngpang kha didaw an ngai i cu thawngpang an theihmi cu pastor sinah thawng thanh a ti. Cucaah pastor nih khan a zipaw meeting au herh le au, a herh lo le amah nih a phisin khawh tawk cun Khrihfa upa pakhat pahnih an phisin e ti. Cuticun rian kan ṭuan e ti. Zeitluk na ṭhat. Ti sia te nan nih te nan Khrihfa upa pawl, nubu upa pawl, nan block ah mitthli a tlami, thlacam piak haumi na thei maw? A hi ci tuk cu te. Samaria siangpahrang pa cu amah a paw khim caah rammi mangṭam tlun thei lo. Ram mangṭam tlun thei lo. Kan ram zong ah hin Dawmi le nau hna, kaa khat te ka chim lai. Kan ram hruaitu zong nih Samaria siangpahrang pa bantuk lungthin an ngeih chung paohpaoh cu kan ram dam bal lai lo. Mah pawkhimnak lawng ruah, mah angki zal sen lawng ruah. Mipi an rawl ṭam a ṭam lo ti theih lo cun zeitin ram cu dam khawh lai? Khrihfa zong cu ṭhiamṭhiam. Maka cu Samaria siangpahrang pa cu lan ka shoh lai ti. Mah tluk mangṭam tlun lak cun lan shoh hawi. A mithi salang nih ni thawng chin. A mithi salang nih ni thawng chin. Samaria siangpahrang pa cu lan shoh i lamthlang a nu pahnih an bia an rashi len ko, an i hauh len ko, an i sawh chih len ko. An i siknak a ruang cu pakhat nu nih ziah na ka hlen? Nizan ah kan rawlṭam lio na fa that law kan ei lai i a din thaizing ahcun keimah fa kan thah lai na ka ti. Nizan ah ka fa kan thah kan ei cang. Atu na fa kan thah lai ti na siang ti lo. Ziah na ka hlen tiah an i sawh chih cang. Samaria siangpahrang pa nih theih ai. Cu zum a penmi le a ukmi hna a khuami hna nih an fale sa an ei hnu lawnglawng ah mangṭam tlun a thei. Hringtu nu le pa le na fanu zeilam dah zulh nai fiang maw? Na fapa zeilam dah zulh nai fiang maw? Van Kanaan ram pan in thlarau hruaimi kan si ti hi biakinn lawng ah na sak lai. Nan chungkhar te van Kanaan ram nan panh maw vawlei dah nan panh? Thlarau nih ma an hruai hna maw vawlei nih an hruai hna tuak a cu cang. Cu lio cun Samaria khuami hna nih nannih cu kan sin um ding ah nan i tlak lo tiah mithing mui nan si tiah an chuahmi hna pali an um. Mah cu pali cu leng ah cun an ṭhu an rawl ṭam tuk cang meeting an tuah. Pakhat pa nih ka dawle hna kan ṭhut bu ma kan thi ko lai. Pakhat pa nih thi hlah. Ṭhut bu thi cu pasal kan ting lai lo kan cawl lai. Cucaah khuachung ah lut sih. A vun ti. Pakhat pa nih ah khuachung lu cu kei cu kan hna tla lo. Zeicahtiah khuachung kan lu zong ei awk um lo caah kan thi tengteng. Tisun zeitin kan tuah ka kan ṭhut zong kan thi lai, khuachung kan lu zong kan thi lai. Ti si cun teh pakhat pa nih tisun kei cu ralram ah kal si ti ka duh. A kan that lai lo maw? A hmaan. A kan zaangfah lo cu a kan thah lai kan thi lai. Khuachung lu zong a thi, ṭhu zong a thi, ralram kal zong ah a kan zaangfah lo kan thi lai nain a kan zaangfah ahcun ralram ah khin ei awk um ai te. Cucaah ral lei kal sin te. En te miphar pali cu an vun kal ciammam i miphar ka pali ke kal thawng kha Bawipa nih thluachuah i elo Samaria siangpahrang pa nih Moab mi hna le Amor mi hna le Egypt mi hna ai sawm hna i a kan rat hnawh cang tiah an thinlung ah ṭihnak le launak a khumh i an zam dih. Samaria sorry Syria ralkap pawl cu an zam dih. An hriamnam le an ei an din le an chawnva vialte kha an kaltak dih ti. Miphar pali cu an vun lut ciammam i an rawlṭam lu cun an vun ṭhuat ve ciammam i Noah thlahmi lak ah khan i lo ve le cu an thi kai dih lai. Mah ka lio bak an thi ta na salo 250 man pha lai. Ka don ah rawl nili ninga ei lo nu hi Ralkap rawl thawthaw vun hi cu khai lo in an dolh pah le cu. Pa pawl zong rian nan vun ṭuan. Zanlei nan rawlṭam nan nupi le nih rawl an chuanmi meh rim hmui nan tei cun kut ṭawl hmanh an philh. Thlacam cu chim lo kut ṭawl lo ei mi mang kan um cu. Kha. Adai an pawkhim cang. Ral nih an kaltakmi hranchaw vialte cu an i tom an i tom i an pawng an chiah i an ṭhu cang i pakhat pa nih hitin a ti, ka dawle hna, kannih cu kan paw khim i hranchaw vialte kan i tom dih. Hi tluk thawngṭha hi zan khuadei kan i ṭhutpi ahcun Bawipa i lawm hnga maw? Cucaah tho selaw khuami hna kha va chim hna seh te. Bawipa sungpar co seh. An kal i ngai lo hau leng chuahmi thinghmui hna nih hau chung mithiang pawl kha thawngṭha an va phorh hna. Mah tiang lawng kha ka chim lai maw? Hau leng chuahmi mithinghmui pawl nih hau chung ummi mithianghlim pawl kha thawngṭha an va phorh hna. Thawngṭha an va phorh hna. Ral vialte an sam dih cang, ai awk dih awk tampi cang, ra rau law rai u. Thawng an va thanh hna ee. Noah thlami langak nih cun a paw a khim i a lawng chung minung vialte kha philh dih manh hna sehlaw mithing-mui pali nih cun an paw khim tikah a ṭhawltu hna khua chungmi kha an philh hna lo. A ṭhawltu hna cungah dawtnak kha an va langhter. Bawipa sungpar co seh. Hallelujah. Kha thawngṭha. Ti si cun ka dawtmi le nau hna, Jesuh nih a kan fial bikmi rian rian ngan bikmi cu Matthai ngan 28 a me lei kua le pakul va kal u law vawlei cung khuazakip ah ka thawngṭha va chim u. Ti si cun nannih innchungkhar thawngṭha nan chim bal maw? Khrihfa upa pawl, thlarau tlau na tlai bal maw? Thlarau tlau a tlai bal lomi nun ram ah Bawipa a lawm lo. Nubu pa pawl, thlarau tlau na tlai bal maw? Thlarau tlau na tlaih rih lo cun na cungah Bawipa a lawm lo. Kha thlarau tlau tlaihnak lam thum in um. Thlacamnak in, chaw le va peknak in, mah pumpak tete khannak in. Mah cu pathum chungah pakhat tal naa tel lo ahcun zeitindah na cungah Bawipa ai lawm lai? Nangmah kutai thawngṭha na chim khawh lo man ah a chimtu tal caah khan khukbil in thlacam piak ding. Khukbil thlacam nun na ngeih lo man ah na chawva tal in thawngṭha chimnak thlah ding. Na mission bakam khi ka lungtling lo taktak. Tlawm tuk. Hika le vial tam tuk, hika le vial tlawm tuk. Kan correct na si lo. Ya Satan hi admin a tel le bak admin si lo, admin si lo, hruainak si lo, a tlawm deuh lo maw? Taktak cu khi ting thum si maw ting 30 si ting thum 30 ti ko. 30 nih cun mission president a thlah ko lai. Kha tlawm deuh lo maw? Taktak cun Khrihfabu dihlak nan khaini le nan kuak le nan beer man hi pawng so ting 30 a hlei lai. A hlei bak lai. Kha. Cucaah dawmi le nau hna, nihin ah Bawipa sin ah na pekmi thil vialte nangmah sinah a ra ṭhan dingmi lawngte si dih. Bawipa nih rian lianngan bik a kan hman piak a kan fialmi cu thawngṭha chim si. Thlarau tlau tlaih si. Peniel Khrihfabu zong thlarau tlau a tlaimi Khrihfabu nih cun nan ṭhang cuahmah ko lai. A cingmi Khrihfabu nih cun vom sachumh nan lo te ko lai. Kan i Peniel cu inn za leng kan sang i kan biakinn pi ngan tuk cang kan khar kho te te hlah. Europe ram ah hinak biakinn ṭha ṭha hinak niam bar tam tam a khar mi tor. Bawipa ai lawm lo cu a khar ko. Bawipa ai lawm cu a me te zong kan ṭhang ko. Cucaah dawmi le nam hna Bawipa ai lawmhnak bik cu a kan fialmi rian lian ngan bik thawngṭha karhnak le thlarau tlau tlaihnak i rian kan ṭuan tikah hin kan cungah Bawipa ai lawm bik. Bawipa sungpar cu ko seh. Kha cucaah cun thawngṭha karhter hna usih, thla tal le cam hna usih. Silo cun kan chawva tal pe hna usih. Silo cun kanmah pumpak in tette tal kha khang hna usih. Bawipa ṭhatnak kha nan inn chungah tampi va chim. Na fanu hna khan Bawipa ṭhatnak khat lak va rawng. Na fapa hna kha Bawipa ṭhatnak khat lak va rawng. Cuticun Bawipa ṭhatnak na rawn lengmang mi hna nih cun nun zia dawh in a ṭhanter lai. Atu cun na fanu na fapa hmai ah Bawipa kong na chim i a tlawm tuk. Bawipa kong na chim i tlawm tuk. Vawlei kong tam tuk na chim caah na fanu na fapa vawlei an ṭhang. Innchung kawkar ah hin Pathian bia hi tampi chim ding seh ti. Pathumnak, Noah thlahmi langak cu a paw a khim i a hna ngam i buanchukcho in a luatnak lawng a himnak lawng ah kiar a philh. Noah thlahmi langak nih cun buanchukcho in a luatnak lawng ah kir a philh. Cucaah Salm 124 chungah cun Salm caṭialtu pa nih hitin a ti, Maw Israel mi hna, zeicahdah hitin nan lung a khon i siasal nan biak i nan ruam a kai? Dir u law bia kan hal hna lai. Kan ral nih a kan dawi lio ah khan Bawipa kha kan lei ah ra ṭang hlah selaw zeidah kan lawh lai ka let u. Kan ral nih a kan dawi lio khan Bawipa kha kan lei ra ṭang hlah selaw tilian fenh in a kan fenh lai i an thinhunnak nih a dolh bak in a kan dolh hnga nain thih a kan siang lo tu Bawipa nih rapchiatu pa rap chung a luatmi va bantukin a kan luatter kha nan thei lo maw? Cucaah Bawipa lei kir sih ti. Bawipa sungah cawng seh. A liam cia caan ah na ngaihchiat lio le na vansan lio le na sifah lio caan te ah khan Bawipa na lei ra ṭang hlah selaw zei hua dah na hua lai i hal ṭhan tuah. Cu nih cun Bawipa dawtnak ah an kirter lai. Bawipa sungah cawng seh. A caan tete hin ka vulvai tawn. Bawipa ka celh lo ka ba ka ti. Bawipa hi ka lei lam hi cu a har pah e ka ti. Sinain ka nunnak a ka ṭem tawntu cu a liam cia caan ah zu ka din lio le sa ka ei lio le luti ka rong ka ih lio khan Bawipa nih ka char hlah selaw zeidah ka lawh hnga timi ka vun ruah ṭhan tikah Bawipa sinah thazaang ka lak ṭhan. Bawipa nih a ka lawmhter ṭhan. Bawipa zei bantuk rian zong ka kal lai. Zeitluk a hal zong ka ṭuan lai. Zeicahtiah leidip le hmunthur lakah na ka cawisan. A thi dingmi kha na ka nunter. Cawek lak le hmunthur lakin na ka dirter. Ni thaizing zong kai lawm tuk. Halkha khuachung thawngṭha ka chim paoh in Bawipa ṭhatnak hi ka teh khun. Zeicah Halkha ahcun keimah cu lamkam minung ka si. Leidip lak le hmunthur lak minung ka si. Ahohmanh nih zei rel ti lomi minung ka si. Cu thengte kha mi hi vial lak te ka dir tikah hin ka chung he lawmhnak mitthli luang. Ka chung he ṭap. Zeicah Bawipa ṭhatnak. Halkha thawngṭha ka chim fate ka nunnak in tam tuk Bawipa nih bia ka ruah. I ralring law, i porhlaw hlah law, na sining philh hlah law, na ruam kai hlah law, aho na si ka philh hlah law, a ka cawnpiak peng. Tu zingkau nain ka fanu sungsung nih thla vun cam ve kan pa fate kan dir pi cu. Bawipa ṭhat sia hi. Ka fanu hna hi hi tluk ṭihzah awk tlak le hmaizah awk tlak men ah Pathian fanu fapa hna hmai ah a dir lai thla cam te lai tiah ho nih dah nan zum? Ngakṭah fa bantuk a bawng ro fate. Bawipa ṭhat sia ruat hmanh. Kei le ka fanu hin cun Bawipa dah kan thangṭhat lo cun chim awk um lo. Cucaah zei bantuk dirhmun ah dah Bawipa na ka char ti philh lo hi a zici taktak. Kan himnak Jesuh a si zia philh lo zici taktak. Ni na nei bal lomi na ei rih lai, na tong bal lomi na tong rih lai, na phak bal lonak na pha rih lai, na hmuh bal lonak na hmuh rih lai. Ka dawmi le nau hna, na co ciami nak na co lai dingmi thluachuah tam deuh rih. Khi tikah mu an dawtu Jesuh ka philh lah maw? Na himnak Jesuh ka philh lah maw? An cawi thliartu Jesuh ka philh lah maw? Ni na Bawipa ṭha sia zau kan pa fate pulpit cu kan dir hi. A liam ciami kum 20, a liam ciami kum 30, a liam ciami kum 15 ahcun kan nih pa fa hun ahcun Hakha nih cun milu relnak hmanh ah telh lo dingmi dirhmun a ra dirmi kan si ko. Sinain Bawipa nih leidip lak dah kan cawi ve cang. A rian thiang ah kan dirter cang. Bawipa sungah cu ko seh. Hallelujah! Cucaah dawmi le nau hna, na himnak hi philh hlah maw? Na himnak taktak khi Jesuh dawk a si cu. Kha American hi maw ka himnak si te ruat lai ci lo. Australia na fa khi maw ka himnak si te ruat lai ci lo. Na fa Australia phakter tu ka Bawipa si ka philh hlah. Na fanu America phakter tu ka Bawipa si ka philh hlah. Inn tha lo tha na hmuhmi hrampi Jesuh si ka philh hlah. Nina Laimi tampi vawlei chaw le va nih kan thinlung vialte hrawh dih. Himnak Jesuh kan philh. Jesuh kan philh. Kha na dirhmun na philh citcet ahcun na tlau colh lai hi. A tlaumi paohpaoh cu mu nihin ah ṭah-inn tangah na ṭhu i mu nihin ah mu motor na ngei i mu sui na oi na mu na tlau ahcun vok rawl kuang hram ah na ṭhu lai timi kha philh hlah. Fapa tlau pa cu a pa a rum, Ro vialte ngeitu si nain a tlau caah dawkaw mirum fapa fapa tlau pa cu vok rawl einak kuang hram a ṭhut kha. Nangmah zong mu Bawipa nih an kentermi chaw le va vialte a hmunmi pakhat hmanh um lo hi mu. Na lu naa lei tuk sual in na tlau cun vok rawl kuang hram na ṭhu lai. Vok rawl kuang hram na ṭhu lai. Kha dawtu cawisangtu Bawipa ka philh a si. Cucaah Hosea ngan le liam he pariat ahcun nanmah dornak an petu hna farkhung cu keimah ka si i thluachuah nan hmuhmi vialte hrampi cu keimah ka Pathian ka si. Thluachuah nan hmuhmi vialte hrampi cu keimah ka si ti. Cucaah thluachuah hi philh hlah law Noah thlami langak nih cun a himnak lawng kha philh ee. Point thum ka chim. Noah thlami langak cu a paw khi meh serem tikah pakhat a rian a phil, pahnihnak a hawile phil, pathumnak a himnak lawng phil. Cu chung cun Laimi tam tuk kan i tel lai. I remh zokzok, nihin ah i remh zokzok. Bawipa biaceihnak na cung a phak hlan ah i remh zokzok. Bawipa fungfek na cung a phak hlan ah i remh zokzok. Kiar zokzok. Fapa tlau pa bantuk in kiar caan a pha ti thei cang. Kiar caan a pha ti thei. Ni ni kiarnak caan a si ti. Bawipa sungpa cu ko seh. Hallelujah. Sinan e te siangpahrang Ahab nih a sual lomi Naboth kha lung in an che an thah i a dum le a inn le a lo vialte khan chuh dih. Ahab le a nupi Jezebel nih cun a sual lomi Naboth kha a dum duh le a hau duh ah lung in an che i an thah i a thi kho co ni liahmi kha ahohmanh nih an thei lo tiah serem ten an um lio ah Pathian nih a hmuh. Elijah Bawipa Ahab khi va chim an nuva in an siaram tuk pangpar dum ah lan an shoh i an hna ngam tuk va chim a sual lomi Naboth thi uico nih liah bantukin nan nuva thi an liah cang lai tiah va chim. Elijah nih cun siangpahrang Ahab cu a va kal i Naboth thi uico nih liah bantuk an liah cang hna lai tiah Pathian bia a va chim tikah siangpahrang Ahab le nupi nu nih cun Pathian bia bantukin an cohlang lo i chimtu Elijah kha kan thah lai an ti. Laimi cu a kan cawnpiaktu deuhdeuh paoh kan fuat hna. Kan duh ning kan ummi kha ṭha ko, ṭha ko, ṭha ko timi paoh kan dawt hna. Zohhmanh, an cawnpiaktu le an chimhrimtu paoh na fuat lai. Nangmah ding in follow tuahmi paoh kha na lawmh lai. A ka dawtu simi hi a ka ṭhohkhantu si ti lai. Biar din pa zong poi lo cu, la minung kan tlamtling lo cu timi pawl kha amen na pek lai. Thatu te. Elijah cu a zam. Elijah a zamnak hi a fiar ruang a zam lo. Lih a chim ruang a zam lo. Pathian fialmi rian te a ṭuan ruang a zam ko. Cucaah Bawipa duhning tein um bu tein sungh zatlaknak ton khawh si ko. Bawipa duhning tein um bu tein thih khawh si ko. Bawipa duhning tein um bu tein thangchiat khawh si ko nain Bawipa duhning tein um ko bu in kan tonmi thil zeipaoh a phen ah thluachuah um. Bawipa suba cawk seh. Elijah cu a zam i rawl lo ti lo um cang. Khua chung hmanh a mangṭam a tlungmi cu ramlak chinchin ah cun chim awk um ti lo. Cucaah Pathian nih tlangbawi hna mang in ka cawm ahcun tlangbawi nih cawm an ti lai. Mirum hna mang ka cawm ahcun minung nih mirum nih an cawm an ti lai. Cucaah Halkha miphun nih va thei te hna seh. Keimah le thawngṭha ruangah harnak a tongmi hi Pathian nih a lak a chia bal lo ti thei hna seh tiah Elijah cawmtu dingah langak thim. Langak bak thim. Mi pei ka thazaang tuk si cu. Bawipa duh ning kan um ahcun mi vialte kanmah cawmtu si ko le. Bawipa duh lo ning na chim ahcun na um ahcun zeitin hme Bawipa cu an dawt lai. Ka dawtmi le nam hna, Bawipa kan cung ai lawm i Bawipa duh ning in kan nun paoh cun mi vialte kan caah cawmtu dingah Bawipa nih chiah khawh ko hna. Nihin a kan fua tukmi zong hi thaizing ah a kan daw tukmi ah ai cang kho ko. Nihin kan kong a kan ceihtu zong hi thaizing ah a kan thangṭhattu an i thleng kho ko. Bawipa sungpa cu seh. Nihin a kan doh tukmi zong in thaizing ah a kan bawmtu an cang kho ko. Zeizah zeizong vialte hi Bawipa kut chung um dih. Langak cu au in ra ti. Langak chinchap mu. Sa bak kha chat ding si. Ka ruah tawn i Elijah langak chantu ding kha khaini chanhter selaw langak kha khaini kha kan sehter selaw a thlak bak lai. Langak nih a thlak lo cu mak lai. A chak lai lampi ah langak man duh lo mipi do nang biakinn chung tiang na ken cu. Atu bak hi nu pawl he nan nih tin diu Ti ko te karing karang karing karang a tla bak lai. Langak hmanh nih duh lomi dawk biakinn chung tiang nakin cu na silim bek kha zoh ka duh ngai. Bible ca ken lo khai di bawm. Sinain tutan cu Peniel ka rat ve ka hlawhtling tuk le tutan an min cu ka chim hna lo. Peniel an minung pathum bak nih khai di kan hlonh bak cang lan ti kai lawmh ning hi cu ai lawm tuk cun Peniel Khrihfa upa zong kha tuzan le caan te mi ka lung nan ka ton lo cun thilum kha ka chim le lo ka cu. Nithaizing ah Peniel Khrihfa upa le an nubu pawl nih al pathum ma si panga ti kha nih al ka chim le lo ka cu pali le panga kong ka chim le lo. Chim lai lo cu. Halkha khin khuachung ah khin ni kharum cu zu khan phih ani tawk thiau nu nih zuar ai. Tawk thiau nu nih zu cu zuar ni khar cu va ding ko ri ai. A ri le ni khar ya ya ka pawl nih zai khuazei dah zu na din ka chim bal lai lo. Khuazei zu na din palek zung kan in pek lai chim zok ka chim bal lai lo. Na chim lo cu thong kan in thlak lai. Tawk thiau nu nih chim hlah ka ti. Kei zong ka chim bal lai lo. Ya cu sia cheu nih chim hlah ka ti. Ka dua le na ka dua le na kha kha A hlawn bak i a toka a sim lai ning ke chim sual le te phan lai ning ke chim ahcun nan lo lai hi. Kha Elijah cawmtu dingah langak a thimmi cu zeidah chanter? A duh bikmi sa chanter. Langak nih a duh bikmi sa bak kha chanter. Cu sa cu plastic in a tom a tom i teh in a men a men i ti si lo. Tuchan numei thil kuat lo lo. Tuchan numei thil kuat cu makan Australia ka kal lio khan thil an kuat i teh bak khan a men. Amen! Amen i a chung ka plastic kha teh bak khan amen hi ngo bak hi si. A ka kuat i zei ko dah si mi sui thi ma si nga maw tumbul ma si nga maw zei dah si nga ka ti ka lunghring ngai. Amen na kha fek tuk. Australia ka va phai ka va pek nan chung ka zei dah si te an thor chi te. An thor chi. An thor chi bak ka. Tai bak be. A tai man le an thor chi man ka ka ruat te a mi a lo. Numei thil kuat. Thil kuat na mang le lo. An te lo ma thil kuat hrim mang lo. Rengkun te na chukot te na kan bek tar. Rengkun te na hin thil kuat te na hi foi te man an rel. Taxi kan va kal kan va pek na kan kal le thong nga kan kal le thong nga thong hra kan di na ma chukot pek ruang ah. A herh mi pakhat man phone lo kan RP kha ma ngo sang hei ti tuk tak long te se. Ase thil kuat rumro in an duh le ramdang kal lai thei a cu ma cu a thli ten kal hau. Zeicah cun Reverend pawl hi ka duan na ramdang kan kal cu Reverend kan lo lo cu te kung ting kung chia pe kan lo cu. Kung ting kung chia ka thi deng ti bak kan nu le Germany kal lio cu bek cu pakhat ka but pakhat ka dawh ciamam ca ta bak ka duh. Cu thil kua te na mang len lau. A Solomon nan duh le phawt in kua na okay. Nan kuat mi na le zeihmanh si lo ai tek hei ti tuk tak an thor car hei ti tuk tak. Kan nu le Europe ka kal cu sui kha an ka kuat i sui kha a tam deuh cu an vei sual ka ti ka duan na sui thi loket in nu thi kha ka oi oi ka ningzak pa chung ka khum ko dong ro ka ka rol a cho te nan ka rel sual ti ka phan ning cu ka thil kua te na mang len hau na mui le na mel le Ma cu ka vun chim ta lai ram thumnak i ummi zong khi a taw taktak men um ve cu a khua te pawl ram thumnak in dawk second hand a kan kuat cu kala hin a sual lam lo kan kual hau hi cu Kawlram nih kan tu ti lo ka ti khin Kawlram le santlai ko le ti second hand kan kuat ah ka thlau tar ke cu. Kha kai kai kha kha vial kha siseh nan nih kan zoh tawn na Laimi o biatak tu thazaang i lak loin capo ah hin cun na mit hi ko ko nan au. Elijah cawmtu dingah vun thimmi langak cu a duh bikmi sa bak ka sehter ka duan na. Sa bak ka sehter. Ma cu sa cu Pathian nih Elijah va chan ti cang. Langak a hmur bak in ai seh cangmi sa dolh lo bak le ei lo bak i Elisa Elijah sin phakter kha zeitluk dah har lai. Sakrama nu pawl zan le sa nan vun zawh nan vun zawh cawsa hring nan vun ei a hang khim te nan din bak i nan kam chet lio khai ni khi hmawm ta lo nan hmur ah in neh hna sura zeidah nan long ha hmawm hmawm lo nan hmur ah in neh hna sura thi man nan ngam la nan liah dih lai langak ma sa sa se khai ni duh tuk bik a zoh ka zang nan fak tuk a zuam bi e ti ngai cang a tlang kawm lai na Elijah nih a thlahmi cawmtu ding Pathian nih a thlahmi langak cu Pathian fialmi rian a tlinhnak hnga ding caah vailamtah a put. Vailamtah put ti cu taksa duhnak ah thi, thlarau duhnak ah nun. Pathian nih Elijah cawmtu ding a thlahmi langak cu Moses nih a chim bantukin a thinlung cuarpar ai tan. A thinlung cuarpar ai tanmi cu a thinlung duhnak kha ai sum kho. Pathian nih Elijah cawmtu ding a thlahmi langak cu a hmaika Jordan tilet hmanh a hrang taktakmi tilet a luang nain sa duhnak tilet kha a tan khawh bak. Pathian nih Elijah cawmtu ding a thlahmi langak nih cun vailamtah aa put i thinlung cuarpar a tan i Jordan tilet kha a tan khawh caah Elijah sinah phakpi bak. Hi sa hi keimah ei ding si lo, Elijah pek ding a si i a ka fialtu pa hi hodah si ti kha thei. Bawipa sunpar co seh. Cucaah Elijah cawmtu ding a thlahmi langak nih cun vailamtah aa put i a thinlung cuarpar a tan i a hmaika a luangmi Jordan tilet kha a tan khawh caah Pathian fialmi rian a tlinh. Noah thlahmi langak nih cun a thinlung cuarpar aa tan ti lo. Vailamtah a put ti lo. A hmaika Jordan tiva tan kho ti lo. Cangpuai sung bak. Thlah cio cio kan i lo lo. Minung thlahmi le Pathian thlahmi an i dannak te cu makha si. Cucu bak cu thlarau le biatak le vawlei cung phung le lam in kalmi an i dannak cu makha si. Nihin ah na nu na pa Khrihfa a si ruangah Khrihfa an um ve i zarhpini hi pumh phung a si caah nai pumh sawhsawh ahcun no ah thlahmi langak bantuk na si ko lai. A taktak a phak tik ahcun na lonh kho bal lai lo. Sinain thlarau le biatak in na hrin ṭhan i thlarau le biatak in Bawipa na thangṭhat ahcun na tonmi thil ah Jordan tilet na tan khawh ko lai. Na thinlung cuarpar na tan khawh ko lai. Cucaah nang a phung men zumtu man na si, thlarau biatak in zumtu na si. Ni na mi nih an chim chommi man ai lawm, na nun taktak ni ta nai fiang maw? Ni na na nu le na pa Khrihfa an si caah maw na si ve? Asiloah nang nihin ah Thiang Thlarau na co taktak maw? Minung thlahmi langak nih cun a thinlung cuarpar zong ai tan kho lo, Jordan tiva zong tan kho lo, thlah cu si ve ko nain vailamtah a put ti lo, amah duhnak tu hmaichia. Sinain Pathian thlahmi langak nih cun a thinlung cuarpar ai tan, vailamtah a put, Jordan tilet a tan caah Pathian fialmi rian a tlin. Nang zei bantuk langak dah na si? Thlarau le biatak biak hi Bawipa nih a cohlanmi cu a si ti kha ni thaizing kan chim kho selaw Bawipa chuahnak kan pek piak seh.